Республика шайӗнче паракан амӑш капиталне малашне хамӑр ҫӗршывра туса кӑларакан машина туянма яма пулать. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Туянас текен автомобиль двигателӗн хӑвачӗ 150 лаша вӑйӗ таран пулмалла. Ҫемьен пурӑнмалли вырӑн кирлӗ. Раҫҫейӗн хӑш-пӗр тӑрӑхӗсенче ку енпе усӑ кураҫҫӗ те. Сӑмахран, Калининград, Ростов, Тульск, Смоленск облаҫӗсенче, Санкт-Петербург хулинче. Ку ҫӑмӑллӑхпа 2012-мӗш ҫулти кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен виҫҫӗмӗш е ытларах ача ҫуралнӑ, ҫавӑн пекех усрава илнӗ ҫемьесем усӑ кураяҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе хыснара малтанласа 68 миллион тенкӗ ытла укҫа палӑртса хӑварнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫемьесене пулӑшассипе малалла та ӗҫлессине палӑртса хӑварчӗ. Укҫа парса сывлӑха ҫирӗплетсен уншӑн тытса юлакан налук пайне малашне каялла тавӑрма пуласси пирки те калаҫрӗҫ ларура. Спортпа туслашнӑшӑн укҫа паракан социаллӑ налук тӳлевне хӑйӗншӗн те, 18 ҫул тултарман ачисемшӗн те илме пултарать. Ҫак ҫӗнӗлӗх ҫитес ҫултан вӑя кӗрет. Спортпа туслӑскер ҫулталӑкне 15 пин те 600 тенкӗ таран каялла тавӑрма пултарать. Налук тытса юлнине каялла тавӑрас тесен ҫакна та шута илмелле. Пулӑшу паракан пӗрлешӗвӗн организацисен ятарлӑ переченӗнче пулмалла. Хальлӗхе унта республикӑри 60 организаци кӗнӗ. 120 пин тенкӗ таран каялла илме май пур, унтан ытла мар. Унӑн сумми мӗн чухлӗ укҫа панинчен килет. Пӗр сӑмахпа, тӑкакланнин 13 процентне каялла тавӑрма пулать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков.